think that I'm all by myself in this fight, but they do not know the infinite size of the God who is by my side. Hey, under fire, but my Goliath standing in the shadow of the Almighty. I ain't lying, just testifying. Man, I'm talking about a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that He brought me through. I'm calling on a big God that can't stop. He's a big God. Why in the world would I worry away when I know that He holds my world in His hands? The monsters I face don't make me afraid when I know that I'm standing right next to Him. Man, I'm talking about a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that He pulled me through. I'm counting on a big God that they can't stop. He's a big God. Than your brokenness, than your dreams not seen yet, than your greatest fear. He's so much bigger. When I gotta get up, I can always feel your love. You're picking me up. I can always feel your love. Man, I'm counting on a big God, big God. When trouble comes around the way, the remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that He pulled me through. No, I'm not afraid of the things that I face, 'cause I know what I've seen Him do. I'm counting on a big God that they can't stop. He's a big God, yeah. You're a big God. You're a big God.
Ya Saudi Martina. Tina mili. Dua pati. Hey. Hey. Lele atua. Isaini malapa. Lele amene. Ya. Mapele miino le atua. Tato te fango ya teia. Tato kwanta patia pelo na loka manunangalele. Maya ila tato pia malemanuia. Ile yaso famitoa. Fasi no tonu mona ya tato tamaa. Iai matato fango ile miina. Tato watua wao ya lava yole maalosi malava. Ya foyo le atua yole miina. Ya lava ila fango ya teia. Ia o te whaketai le ofisa. Ia masifoi o le presidente malmafutanga tina. O le amanoa o atuina mai mo au. Pangilana o tunai ai whaleo ko le angana whaketai. Masifoi a se whamanianga mo na itanto tama. O te tunai ai malmai tete. O te tantana koi malfado alo. Ia vea ilo leo e whai makoma tau moli. Ia suma le whalitua la apostolo ya seo. Ia suma le presidente o le ofisa. Mas foi marcada tina, marou marcai, morou manoa, ya, le vai ale, tomaso, mori le ngamba marcai tele, marcai la suma le apostolo, ya tu sai foi, ya mare upu pauina le atua, lo papena na e mori mai ai maso, ya aso mare aso, kanga nai, lo maso rola fale amana, ina yo maso sama mari ai, e tu sa mare fina malo le atua. Pakitai tele, le upo e taupai hawa winai mato, ama dia tele le atua, ia wale ngata ko le upo mawina le atua, ia wala utatalo, o papena le tupai pe le atua, le au malipo, male aso, esu ina atu yai mato, ia mai so tato uma, le olo tato uma kuia ai male angana, o le ngata ina senaso le tino, ia aole. So semana homa le tanto e kalesia yo leo lo papena na tali mai pele atua ya la ile mana o la tsalo anglele fama dia tele le atua ila usunga la apostolo ya famo ina pele atua lo sotua ya hawana imamari faunga le atua ila usunga papena na fawa ina pele la usunga ile oa fale ananga awale atua malana na bena sunga ya wao si akono malofa tai Pakitai tatalo, pakitai koi, ole upu kawina le atua, uto utamafai mori mai, papiana ma uto, ya malango la musua, ile awana le atua, wale pola ina mana. Pama le tele le atua, pakitai mo ato patuanga mori mato, pakitai pama rosimai, ile pakitai koi bere le umanama, me faya mori mato le, ile pama le tele le atua, ya te uto. Ele whakaroina, ele tapuaina, na i tato tamama tutua, malo whakitai tatalo, whakinao le tō walala pia, mapapa au maota malawa, ro tō tatalo pia ia so pai soo, o tuina atu mai pia i mātou, mai tato uma, whakitai tatalo. Alo whale atua, awa pia lana whamarolona i ro tō soifua, wale malosi manuia, ia wale atua malona whina ngalo. Manera atua si mato tina pale anganga ya sewa lo pale atua ya ndia na fama dianga ya tioi ya mafawa pe fo ila na fama lo longa ilo soi ya wale ta swaina na ngamenga le atua na ile fama dia se mai le atua mai se foi na tama o malama wasi asimai ile yaso da vitu nalo tatu ne pale tatu pe wa kai fama dia tele le atua mato zo upo yato mato walofana mato famaniana ya famania tele le atua la usuma la apostolo matama o malama ile yaso ya mania tele la susao tama ia via masana via pele atua ona o Yesu amen. Sauli mai makana tina pakena pakevia ya sana patele masana patele pia mama walunga pele vilino le atua ya mais possible le atua
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.